Elfryn, shmai? Eitha da wir, ti nawr? Dwi'n na iawn, ti'n alright? Not too bad. Da iawn. Mae Elfryn Thomas yn wreiddiol o Gaerfyrddin, ond bellach, Phoenix, Arizona, yw gytre iddo. Mae'n byw ma gyda'i wraig, Tammy, a'i plant, ar ôl iddo symud i Wisconsin, talaith yng ngogledd y wlad yn ddyn ifanc. O'n i wedi bod yn coleg ymwythoddol yn Aberystwyth, a Wisconsin oedd dairy capital of the world, prynu. Right. So, breuddwyd dy ci oedd dod mas i America, so dath e mas ma drwyddo fi. Really. And Tammy, how did you meet Elfryn? Playing rugby, actually. That's a great Welsh story, rugby bringing you guys together. Yeah. That's amazing. Chi di magu teulu fan hyn fyd? Bedwar o blant. Ryan's what, 26? 26. Yeah. Mae Rhys yn 19, mae fe wedi mynd i prifysgol yn Wisconsin. Right. A mae'r efeilliad yn 16. Yeah. Beth yw enwau'r efeilliad? Gesyn a Rihanna. So mae enwau Cymraeg fyd? Enwau Cymraeg i gyd, ie. Da iawn, da iawn. Nath y teulu symud i Arizona bron i 10 mlynedd yn ôl, i redeg y busnes ceir teuluol. A 4 mlynedd yn ôl, dath Elfryn yn ddinesydd Americanedd. Mae e'n un o'r 4 miliwn o bobl yn y dalaeth sydd wedi cofrestru i bleidleisio eleni. Ond mae e'n dal i bendroni am ei benderfyniad. Beth yw'r pethau sy'n bwysig i chi yn yr etholiad yma? Beth chi'n mynd i fod yn edrych mas amdano? Yr economy, border security, a wedyn mi moyn wneud siŵr bod hawliau menywod yn cael ei edrych ar ôl. Mae merch dy fi, mae'n bwysig i fi bod i bywyd hi'n saff. Pwy chi'n meddwl sy'n gryfa ar y pethau yna? Economy a border control, Trump. Mae o'n well dyn busnes. Amser oedd yn president o blaen, oedd busnes pawb yn chwyddo. Oedd prisiau llath, y wyau, a bara, lot yn llai. A nawr, maen nhw wedi triplu. Dim politician oedd Trump pan ddath i mewn fel president. Dim busnes oedd e. Ond wedyn mae sawl cwmni o dagau wedi mynd i'r wal fyd. Fi still yn meddwl dylen nhw rhedeg o wlad fel rhedeg busnes, achos yn y diwedd, na beth yw e. A o ran Harris wedyn? Fi'n credu bod hi'n mwy genuine na Trump. Ond sa'n siŵr efo hi yw'r person sydd mynd i gallu troi'r wlad nôl fel oedd hi. Trump i fi'n gweld yw'r boi sy'n gallu gwneud rhywbeth fel ni. Falle fod e'n byw dros 5,000 o filltiroedd o Gymru, ond mae rygbi yn dal i chwarae ran bwysig ym mywyd Elfryn. Mae e'n hyfforddi'r tîm ieuenctid lleol, y Scottsdale Wolves. Quick decisions, there you go. Ond fel pob gêm rygbi, mae 2 ochr i wleidyddiaeth America. I'll be voting for Harris. She is lesser of the evils. A'r prif reswm am hynny i Tammy yw erthyliad. Yn ystod arlywyddiaeth Donald Trump, gath cael erthyliad i wahardd yn gyfan gwbl mewn 13 o 50 talaith America. I'm not necessarily for abortion, but I don't believe that a man specifically can tell me what to do with my body. I have a daughter and I have nieces, and if anything happened to them, I want them to be able to have a choice to not have to live with that for the rest of their lives.